kada suah balum ulun dapat duit basusup bawah lawang. Ada-ada. Nah, sedekah secara sembunyi-sembunyi bisa memadamkan kemurkaan Allah, sedekah secara terang-terangan menjadi benteng atau penghalang daripada api neraka. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan, "As-sadaqatu tasuddu sab'ina baban minas su'." Sedekah itu menutup 70 pintu-pintu kejahatan. Bahkan dalam hadis yang lain disebut, "As-sadaqatu tamna'u sab'ina naw'an min anwa'il bala." Sedekah itu mencegah 70 macam bala. Ahwanuha al-judham wal baras. Nang paling randahnya penyakit kusta dan calak. Sedekah ini bisa menolak macam-macam bala. 70 macam bala bisa ditolak oleh sedekah. Paling randahnya bala, jar sidin, karena penyakit kusta dan penyakit calak. Calak ini termasuk penyakit yang luar biasa. Tahulah pian, Cil, bacalak? Lain bacalak mata. Bacalak, tahulah bacalak? Muah iya, pai. Kada penyakit pahmi kah? Calak, calak itu umanya panau. Amunnya panau itu kan halus-halus, tapi calak ni ganal-ganal. Jar jua orang bahari, kusangka upih, sakalinya hanau. Kusangka putih, sakalinya panau. Hapal banar lih. Salah satu penyebab orang bapanau tu napa ya? Napa ya penyebabnya? Rahatan bapaluh dibawa mandi. Ujar. Nah, ujar. Ujar tu kaya itu pang. Makanya pian bila tapaluh, jangan langsung mandi, karingakan dulu paluhnya, hanyar mandi. Kena bila rahatan tapaluh pian kumpui, itu bisa jadi panau. Ujar. Ujar. Nah, jadi sedekah ini menolak 70 macam pintu bala. Bisa ditolak oleh sedekah. Dan bahkan disebut oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Ma naqasa malun min sadaqah." Kada bakurang harta daripada sedekah. Dunya bil barakah, bahkan bertambah di dunia ini dengan keberkahan, wa daf'il mafsadat anhu, dan bisa menolak daripada nang kada baik. Wa fil akhirati bi ijza'il ajr, dan di akhirat dibalas dengan berbagai macam pahala oleh Allah Ta'ala. Kita bersedekah, secara zahir duit nang kita sumbangkan itu berkurang. Padahal kada. Nang berkurang ini zahirnya, justru nang keluar ini pacang mangariau kakawanannya. Inya besesaru, diberkahi, sisanya diberkahi oleh Allah. Kaluar sedekah misalnya 500 ribu, sisa di kantong ada 4 juta setengah. Nah, 4 juta setengah ini beberkah. Dan bahkan inya mangariau kakawanannya yang lain. Jadi dipanggilinya, "Eh, Soekarno Hatta," jarnya, "sini. Hai, Gusti Ngurah Rai, sini. Hai, Otto Iskandar Dinata, sini. Hai, Sultan Mahmud Badaruddin II, sini. Hai, Kapitan Pattimura, kada usah gin." Itu dipanggilinya, disedekah. Keberkahan bersedekah. Dan salah satu amalan supaya lakas sugih, banyaki bersedekah. Kada ada sejarahnya orang bersedekah tu miskin. Orang bersedekah, makin banyak sedekah, makin lakas sugih. Maka amalannya pian sekira lakas sugih, banyaki sedekah. Jangan pamalar hidup nih. Lah, jangan pamalar. Kita itu bagian dari ikhtiar kita. Memang orang sugih tu sudah ada pancirian. Sudah ada pancirian. Tapi kita berikhtiar. Berkat basodakoh ini mudahan tambah sugih. Ada cirinya, Cil ai, orang sugih tu yang disebutkan oleh seseorang, di talapak tangan kanan ada ciri orang sugih. Coba pian itihi talapak tangan kanan pian. Ada kada ciri orang sugih? Pahmi, itihi Pahmi tangan mau. Lihati itu angkanya angka berapa? Di talapak tangan kanan angka berapa? 18. Satu lawan delapan bahasa Arab, iyalah. Iyalah. Itihi angka satunya ke mana arahnya? Angka satunya ke mana arahnya? Ujung-ujung garisnya tuh ke mana arahnya? Apabila ujung garisnya mengarah ke jari tengah di sini, ini ciri urang panyupan. Ke sini. Nah, cirinya taka sini nah, taka tangah nih nah. Nih angka satunya, angka satunya nih garisnya tuju ka tangahan. Ini ciri urang panyupan. Nang paling bagus ka jariji tangah nih bibinian. Bila bibinian tuh panyupan, nyaman diambil bini. Tapi bila bibinian kada panyupan, ngalih diambil bini. Bahaya, nah, tapi kawa ditinggalkan. Habis pian. Ah, kada kawa. Aur handak nang balalain haja tingkah laku tuh. Bahkan bisa jadi pengkhianat. Bibinian nang kada tahu disupan, itu bisa jadi pengkhianat. Tapi jar lakiannya kada papa, mara aku dikhianati dah. Nah, itu gara-gara biniannya kada tahu disupan, pas jadi pengkhianat. Kada papa jar lakiannya, aku tarima ai dengan lapang dada. Satu cirinya. Apabila angka satunya menuju ke jari telunjuk, angka satu nang ini tadi. Angka satunya ke arah telunjuk, ini ciri urang pandustaan. Adanya mengarah, mengarah. Ciri pandustaan. Allahu Akbar. Apabila angka satunya mengarah ke sini, nah, antara telunjuk dan ibu jari, arahnya ke tengah-tengah sini. Ini ciri orang pangulir. Jamal pulang leh. Nah, mau kan berarti beliuk-liuk lah garisnya tuh. Nah, tapi apabila garisnya maantara ke sini, antara jari tengah dan jari telunjuk, ini ciri orang panduitan. Oh, itu tangan mas. Wih. Tapi nang ngarannya ciri ini ujar. Oh, ujar. Bisa bujur, bisa kada. Amunnya kabalujuran bujur, iih. Tapi dasar bujur pang lah, bila urang tangan angka satunya garisnya persis ke arah telunjuk, kada lain pangaramput bangat urangnya. Karancakan tatamu pian. Ini minta maaf lah, mun ada tangan sama lah. Cuma itu ujar, ujar. Arti ujar tuh bisa bujur, bisa salah. Amun kabalujuran kana, disyukuri. Mun kabalujuran kana nang kada baik tadi, diikhtiari supaya kawa baubah intu urang. Batuk kai. Ulun kai dah. Soalnya ulun kada bisi cucu anu datang di anak kamanakan. Nah, jadi ulun kai, kai anum. Kai anum. Umur hanyar 30 pang. Alhamdulillah sudah jadi kai, kai anum. Alhamdulillah. Ulun lawan bini ulun tuha bini ulun. Bini ulun tu tatuha, ulun anum. Ulun 30, inya 32. Nah, alhamdulillah. Kada apa-apa, bagus nuruti Rasulullah ya lo. Bebini tatuha tu bagus. Nah, Rasulullah 25, Siti Khadijah 40. Nah, ulun 30 wahini, bini ulun 32 sudah. Alhamdulillah kaytu, disyukuri. Disyukuri. Tapi mun dililihat tetap ai tuha ulun nih pada inya. Nah, dilihat kaytu nah. Nah, itu tuh bini ulun nang pertama umurnya 32. Batuk nang babini. Bagaya aja, bagaya. Dasar bini ulun pertama kaya bapadah nang kedua, aneh-aneh. Jadi ulun ni alhamdulillah biar ulun nang kaini, artinya nang bujang sudah suah tarasai, nang baanak saikung sudah suah tarasai. Alhamdulillah. Kenapa? Oh, berarti dua lah guru, pian kada paham. Bini ulun tuh hanyar ulun kawini bujang. Wahini baanak saikung. Jadi bujang tarasai, baanak saikung tarasai. Heh, hanyar aja paham. Ipek tangah malam pang, ulun kada tapi paham lagi. Nah, salah satu ikhtiar supaya kita lakas jadi urang sugih, banyaki basadakah. Apalagi wayah ini, ini akhir zaman. Kalau ulun disuruh memilih, guru, pian tuh hakun sugih kah hakun miskin? Karena ini akhir zaman posisinya, ulun lebih memilih jadi orang sugih. Mun ditakuni Jamal, mulai bahari ya, handak sugih. Nah, ini mun ulun, karena ini posisinya akhir zaman, lebih baik sugih daripada miskin. Kenapa? Amunnya miskin di akhir zaman, iman kada kuat, ini bisa menyebabkan imannya larut dibawa oleh kesyirikan. Bisa. Karena melihat tetangga sugih, orang di higa-higa sugih, duit berlimpah ruah, batutukar macam-macam, halat saminggu baganti sepeda motor. Sidin nih, nukar pang kada menyewa kada. Nukar sidin, minggu ni nukar Nmax. Halat saminggu PCX pulang, ditukar sidin. Minggu dudi X-Max, tukar sidin. Itu larang X-Max itu 65 jutanya. Larang pada PCX, tahu lah. Tahu kada? Ini dia tahu, coba takuni di dealer, kada percaya. Halat saminggu pulang nukar mobil urang. Apa kada minik nang di higa ni malihat, saurang ja mangumpulakan 50 ribu ja uyuh. Urang di higa baganti-ganti kandaraan, ya pai lah nyamannya, mana-mana urang ngukut duitnya. Bamama ai sidin. Ayo abahnya, dituruti pang urang di higa tu. Hajanya laki kaya apa, aku nang kaya ini usaha, kada kawa handak nuruti urang, rajaki tu kada mau sama, kada kawa janya bini, pian mun bujur-bujur sayang wan ulun, susul urang higa tu. Kaya apapun caranya, walaupun pian harus jadi hantu. Ujarnya bini nih. Nah, akhirnya gara-gara iman kada kuat, dorongan bini talalu kuat, lalakian ni biasanya lemah dapatnya bibinian. Dan itu sunnatullah. Bilanya sion antara kalingkeng lawan ibu jari, nang mana nang manang? Kalingkeng kah ibu jari kah? Kalingkeng tuh ai nang manang. Ya lah, ibu jari lawan kalingkeng. Nah, ibu jari ini diumpamakan kaya lalakian atau bisa diumpamakan lebih tinggi lagi para pejabat. Nih kalingkeng, anu ibu jari, sion lawan kalingkeng kalah. Kalah bujuran tuh. Tuh di Eropa bahari ada nang begelar The Lion of Europe. Singanya Eropa. Siapa nang kawa mengalahkan inya? Kadada. Inya nang paling gagah, inya nang paling kuat. Tapi ternyata The Lion of Europe, si Raja Napoleon ini jatuh di bawah telapak kakinya Margaret. Siapa Margaret? Kelingking. Margaret tuh kelingking. Dapat Margaret menaklukkan Napoleon tuh. Nah, urangnya bagelar singa di Eropa, tapi kalah dapatnya binian. Itulah sudah sunatullah kenyataannya. Berapa banyak para pejabat kita lalai gara-gara binian. Bininya pang maapii. Berapa banyak lalakian lalai gara-gara binian. Binian pang maapii. Yo lakasi nah, tuh urang kaya itu. Kita mau kada mau harus sugih jua. Akhirnya nya laki tulak bacacari, ka mana-manakah cacarian. Takun dukun sini, takun dukun sana, dapat. Akhirnya dipilihkan apa? Lakinya bersekutu lawan jin kafir. Tapi nang digadaikan apa? Iman. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan nang hadir barataan ni sugih dengan harta nang halal. Hin, jangan sampai nang haram pian. Nyaman jadi urang sugih tu. Nyaman handak basadaqah, nyaman handak bazakat, nyaman handak naik haji, nyaman manaiki haji. Awak sugih. Ya lah. Hah, tatawa sidin manaiki haji. Bah, mun kada baduit mau lah. Kada kawa. Ada amalan yang kada bisa dilakukan oleh urang nang kada baduit. Hanya orang baduit nang bisa mengerjakannya. Contohnya basadaqah, bayar zakat, naik haji, umroh, mangawinakan orang, dan lain-lain sebagainya. Pakai duit. Nah, maka dari itu, sedekah ini merupakan pemancing, Cil ai. Yo, malam ini yo, berlomba-lomba yo. Siap berlomba-lomba untuk kebaikan? Siap apa kada? Siap apa kada? Pina loyo. Siap kada kaluarakan duit di kantong? Siap apa kada? Siap. Amun ulun bakuliling, kira-kira berapa wani memberi? Ayo. Ulun nah mangulilingi pian, nah, kulilingi pian. Kira-kira pian saikungnya wani berapa mambuati nah? Ada lah bakul ganal. Tuh ada toples ganal tuh, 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 tuh. Ya, Bang. Bila ulun turun, nah, banyaki kaluarakan lah. Ulun turun ka bawah. Mara buhannya sambil balelang, ulun sambil turun kena. Kaina. Siap, Bu, kaluarakan duit, Bu. Yo, kita panggalakan dada, yo. Siap. Pokoknya bila orang basadakah pasti untung, dunianya untung, akhiratnya untung. Teriring doa mudah-mudahan nang maisiiakan selendang ataupun toples kena nang dibawa atau wadah apa aja, mudahan umurnya dipanjangkan Allah, badannya disehatkan Allah, dihindarkan daripada macam bala. Nang mana balum kawin lakas kawin, nang balum baanak lakas bisi anak, mudahan rajakinya luas, tambah sugih, anaknya soleh, solehah, hidup baiman, meninggal pun dalam keadaan membawa iman. Kada alang-alang panitia ember turunakannya. Baskom kada alang-alang. Bismillah. Anu, siapa sambil malilang barang, ulun sambil turun ke bawah. Siapa mangawani? Hah? Siapa mangawani? Nang malilang dua ikong, nang bakuliling seikong. Labib turun jua ikam. Ngini aku turun ke bawah. Muhammad nda turun kah jua, Muhammad? Guru ganal, guru ganal. Anu, Ding, pingkutikan, Ding, kitab, Ding. Tangan kiri. Ah, kada, ikam ngini, ini mambantang surban aja lah ikam. Aku turun dulu lah. Pian jangan bulikan, ulun turun. Diam aja. Diam aja. Ulun gini, anu deh, gini panitia, ulun ka nang binian aja, mau kalalakian. Buhan pian di lalakian, ulun di bibinian, kaitu. Babagi titik-titiknya, bagi. Pian sapalih ke sana, ulun bagian muka sini nah sampai ke tangah. Babagi titik nang anu paman tuh ka balakang situ nah pian nah, balakang situ. Baskom nang dibawa kada alang-alang, heh. Wat hibak imbir-imbir ngintu. Ah, nah tuh badang lalakian, kaluarakan duit. Ulun gin nyumbang jua pian, ulun cacarian dulu nah. Ada kada duitnya nih? Satu cek. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ulun sini aja lah. Bo, melihat deh, Bo. Bismillahirrahmanirrahim. Mudahan kabul hajat ulun. Ai, guru, handak turun jamin, Guru. Ah, sambil basalawatan kita lah. Ceng Lambib mana? أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور. Berataan yo, sallallahu. Mana lagi? Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad. Ya arusal khafiqaini. Ya habibi ya Muhammad. Ya Muayyad ya Mumajjad ya Imamal Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bediam sini jauh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu الله عليه وسلم. من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين. من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين. حوضك الصافي المبرد، وردنا يوم النشور. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. رب فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. رب فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. رب فارحمنا جميعا وامح عنا السيئات. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Kada hibak jua nah. Mana baimbir, mana babaskom, mana batuples. Hah? Hibak lawan apa? Masya Allah. Hitungi panitia, hitungi duitnya berapa. Lanjut lilang. Eh, kemana buat? Makasih. Buat, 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 buat. Ulah tumbur wara ulun nih. Lanjut lelang dulu, lanjut lelang dulu, lanjut lelang dulu. Lanjut lelang dulu aja, Guru. Nah, boleh. Ajar. Nah, ini kada, ini dilelang. Lelang ja, Guru, satumat. Bismillahirrahmanirrahim. Tas bebinian nang sayang bini laki tukarakan. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.